السلام عليكم. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال racine carrée بجميع الاساسيات اللي خاصك تكون عارف فيه. نبداو. عندنا a un réel positif، يعني عدد حقيقي موجب. On appelle racine carrée de a وكنوطيو racine a. هذه هي الكتابة ديال ال racine carrée. Avec الا تلاقى لي هذا ال carré، يعني l'exposant 2 مع ال racine، كيمشيو، كتبقى لي داك le nombre a، على اساس ان هذا a خاصو يكون un réel positif. Donc racine 0، 0 راه هي 0 au carré، ال carré كيمشي مع ال racine كتعطيني 0. Racine 1 au carré راه هي 1، راه هي 1 au carré، racine 1 كتساوي لي 1. Racine x au carré كتعطيني la valeur absolue de x، حيت x une variable ما عارفينوش حنا واش positif ولا négatif. وهاد la valeur absolue de x غتعطينا x si x est positif، يعني supérieur à 0، وتقدر تعطيني moins x si x est négatif، inférieur à 0. هادو بعض القواعد اللي خاصكم تكونوا عارفين. Racine a fois b هي racine a fois racine b، يعني possible تمشي من هنا لهنا، دير une égalité. Donc تقدر تفرق عليهم ال racine، تقدر تجمعهم في racine واحد على حسب ال calcul اللي انت باغي. Donc في les conditions هنا خاص a و b يكونوا supérieurs ou égal à 0، يعني خاصهم يكونوا des réels positifs. Donc عندي racine a sur b هي racine a sur racine b. هنا شنو درنا؟ فرقنا عليهم ال racine. ال condition هنا a خاص يكون supérieur ou égal à 0. علاش؟ حيت ال numérateur يقدر كيساوي لي 0 ولكن ال dénominateur لا، يعني حيت b كاينه في ال dénominateur خاصها تكون supérieure strictement à 0. Donc racine a fois b est égal racine la valeur absolue de a fois la racine la valeur absolue de b. وردوا البال، هذه راه كنحتاجوها في بعض ديال les calculs، كنحتاجوها في les limites. Donc condition des conditions، عندي a et b خاصهم يكونوا de même signe، يعني هاد a و b خاص يكون عندهم même signe، يعني a و b خاص يكونوا بجوج positifs، يكونوا بجوج négatifs. Donc racine a sur b هي racine la valeur absolue de a sur غير نفس هاد القواعد جوج، غير هما هادو مزود عليهم la valeur absolue. Donc a et b خاصهم يكون عندهم même signe، على شرط ان b خاص يكون différent de zéro، حيت كاين في ال dénominateur، كاين في المقام، والمقام ما خاصوش يساوي zéro. Donc هنايا هاد القواعد هادو كنستخدموهم في les équations، les inéquations. الا كانت عندي racine a est égal racine b، donc راه a est égal b. شنو درنا؟ رفعنا ال carré في الطرفين بجوج. كذلك الا كانت عندي racine a inférieur à racine b، راه équivaut ان a inférieur à b. ال condition هنايا، ال condition عندنا خاص تكون a supérieur ou égal à 0 et b supérieur، يعني يكونوا بجوجهم des réels positifs. الا كان عندنا a un nombre strictement positif، donc الا كان عندنا a un nombre positif، donc هنايا résoudre l'équation، ملي كنبغي ن résoudre l'équation x au carré est égal a، هاد le nombre هذا خاصو يكون positif. الا كان négatif، carré راه positif، ما يمكنش شي حاجة positive تساوي لي شي حاجة négative، كتكون هنايا solution هو l'ensemble vide. Donc هنا الا كانت عندي x au carré est égal a و a un nombre positif، فهي équivaut solution de l'équation كيكونوا deux، donc x est égal racine a و x est égal moins racine a. علاش؟ حيت كندخلوا ال racine هنا وكندخلوا ال racine هنا، ال carré كيمشي مع ال racine، و racine x au carré راه كتساوي ليا la valeur absolue de x اللي كتعطيني x ou moins x. Donc le conjugué، هاد le conjugué راه مهم بزاف، هو اللي كنخدموا به les limites. الا كان عندي racine a plus b، ال conjugué ديالها هو racine a moins b او العكس. Le produit ديالهم، يعني الضرب ديالهم، يعني racine a plus b مضروب في ال conjugué ديالو اللي هو racine a moins b، اشنو كيعطينا؟ كيعطينا a moins b au carré، مع a راه supérieur ou égal 0، حيت ال carré باش ما يعطينيش la valeur absolue، صافي. Donc le conjugué de racine x au carré plus 2x plus 3 moins x plus 2، بحال هنا غادي نشد هادي، غادي نقلب ليها ال signe، يعني غندير le conjugué ديال هاد ال conjugué ديال هاد l'expression هادي. Donc racine x au carré plus 2 x plus 3، غندخل ال moins، ندخل ال moins على x غتعطيني plus، غندخل ال moins على 2 غتعطيني moins 2. Donc le produit ديالهم، ديال هاد les conjugués بجوج، هو a moins b au carré. Donc هنايا ال carré غيمشي مع ال racine، حيت هادي identité remarquable، a plus b، a moins b راه identité remarquable. Donc هنا ال carré غيمشي مع ال racine moins داك هنايا بحال factorisينا بال moins باش نديرو هنايا b au carré، donc x moins 2 le tout au carré. وهادشي اللي خاصكم تكونوا عارفين في ال racine carrée. اجي تشوفوا معايا les exercices. مهم سكريني وحاول تخدمهم راسك، عاد جي شوف معايا التصحيح. Donc هنايا l'exercice 1 غت simplifier هادشي، développement غ développer، هنايا factorisation. L'exercice 2 غت supprimer le radical du dénominateur، يعني عندنا ال racine اللي كاين في المقام غن supprimerوه، وهنايا غادي نحلو هاد les équations هادو.